Tuni ka chim dingmi cu healthy diet ti hi si la le healthy diet cu nichiar te rawl kan eimi khi zeihlah a ṭha le zeihlah a ṭha lo ti kha thleidannak kha si la le a ṭhami tu kha i thim mi tu ti kha ni ka chim dingmi kha si la. Healthy diet kan ti tikah khin nichiar te kan eimi kha a ṭha lo ti kan theih bak khan ei ti lo ti khi si loin a ṭha deuhmi tu kha i thlen ti tu khi a si la. Healthy diet a ṭhami rawl a ṭhami kan pum caah a ṭhami kan ei ahcun thazaang zong tampi kan nei, energy zong khi kan nei. Ko cun kan ngan a kan damter pinah khan kan kan thinlung zong kha a kan nuamhter. It also boosts our mood. Ko cun velo kha kha a ṭhatnak kha si le kha kan pum caah a ṭhami caah khan zeidah kan ei la ti ahcun protein, fat, carbohydrate, fiber, vitamin le mineral khakha ai balance tein ai rual tein khan ei piak kan zuam hna lai. Next, please. Pakhatnak ah protein. Protein cu kan caah zeidah ṭhat ti ahcun protein cu thazaang kan laknak ah khan si. Kan thazaang rian kan ṭuannak te pawl ah khan a ṭhami si. Ko cun protein kan ei ahcun kan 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 thinlung kha a kan nuamhter. It supports our mood. Ko cun kan thluak ca zongah a ṭhami kha si. A benefit pawl cu kan kan pum chung i a ṭuanmi immune system pawl kha ṭha tein khan rian a ṭuanter, protein ṭha te kan ei ah khan cun. Culawng cu si loin ngakchia caah cun kan ṭhannak caah a ṭha, cu pinah upa caah cun thazaang kha a kan pek. Protein caah, high quality protein caah kan eimi zeihlah a herh ti ahcun nga sa, ko cun arsa, ko cun turkey hei ti te pawl, cun milk, ko cun cheese, yogurt, ko cun bean pe te pawl zong khi a ṭha. Ko cun vegetarian kan um si ahcun, sa ei lomi kan um si ahcun tofu, tofu khi kan caah a ṭha. Ziah ti ahcun tofu khi protein tampi a ngei pinah khan fat kha a tawm te, protein kha protein kha a ṭha. Next. Next slide, please. A pahnihnak ah fat. Fat hi pahnih phun hnih in a um le a ṭhami fat le a ṭhalomi hi fat hi a um. A ṭhami fat hi kan ei ding ah khin a ṭha, ziah ti ahcun kan thluak ca le kan thluak hi le kan kan heart hi a huhphenhtu hi fat hi si. Cu pinah thazaang a kan pek khawh cun kan vitamin kan eimi khi fat nih khin absorb a dawp piaktu khi fat khi si. Le kha tiang fat khi HDL timi le LDL timi khi a um. HDL khi a ṭhami phun a si le LDL khi a ṭhalomi phun a si. A ziah tiah cun hmanthlak kan van hmuh bantuk khin LDL khi cu a cung i a engmi pahnih a khamtu khi si le khi kan vessel, kan thi a kalnak khi a kham tawn. Khi cang khi khi a ṭha lo, kan hrial ding kha si. LDL a ṭhatnak cu khi a green mi khi si le anih khi cu kan thi a kalnak khan ṭha tein a kal kho ko, a dang a rami kha a kham hna lo. Kha cang kan ca khan kha kha ṭhami a si. Le good fat ahcun zei bantuk pawl hla kan ei la ti ahcun, next slide, good fat ahcun olive, ko cun, okay, sesame oil, ko cun avocado, ko cun peanut butter, ko cun soybean hei ti, soy milk hei ti hna khi kan caah a ṭhami fat a si. Kan caah a ṭha lomi fat pawl cu artificial trans fat ti le saturated trans fat ti khan an si le atu bad fat pawl khi cookie hei ti te hna, donut, cake, pizza, ko cun french fry hei ti te hna, fried chicken, a kio deuhmi pawl paohpaoh kha an ṭha lo. Cun soda kan dinmi pawl zong kha, Mountain Dew hei ti te hna, Coke te hna kan dinmi pawl zong kha fat ṭhalomi an si khakha kan hrial ding si. Cun pakhat te fat ahhin kan ca a ṭha tukmi nut khi si le pe bantuk khi an si. Khi khi Laimi nih cun kan ei tuk lo, Mirang khi cu an ei ngai na khin khi khi kan ca khin a ṭhatnak tampi um ti kha van chim ta ka duh. Kha cun next. Fiber. Fiber hi kan caah heart disease te pawl, stroke te pawl, diabetes te pawl khi a kan khamh tuk khi a si. Khawh cun fiber khi ṭha te kan ei piak ahcun kan taksa ca zongah a ṭha, cu pinah pawng kan kal zong khi a kan bawmtu khi a si. Fiber kan ei tikah zeitin hla kan ei la ti ahcun breakfast caah khan cereal kan ei tikah khin a thlummi sugar ai telmi khi si loin whole grain cereal. deuh khi kan thlen piak la cun rawl kan ei tikah brown rice deuh khi thim in white rice tuk ka ei lo in cun khi velo snack kan ei tikah chip hei ti te pawl kha ei lo in khan apple hei ti banana pears hei ti strawberry le blackberry te pawl tu khan kan thlen piak la. Next please. Calcium calcium hi kan pum caah hin a biapi tukmi pakhat a si ve. A ziah tiah cun nervous system kan chunglei i nervous system le muscle le heart khi khi nih khin an herh bikmi khi calcium khi si. Cun a ziah a herh khunnak pakhat cu kan ruh ca le kan ha ca hin a ṭha. Calcium ṭha te kan ei piak ahcun kan ruh ca a ṭha. Kan tar hnu khin cun kan ruh khi an a nem kho. Khi tikah hin kan ruh khi ṭhawnter kan duh ahcun calcium hi tampin kan ei piak lai. Calcium ah ai telmi pawl cu milk, cheese, kale, hei ti, bok choy, cabbage, yogurt. Laimi i dinhhan i kan hman deuhmi pawl khi khi pawl khi calcium khi an si. Next please. Donghnak ah carbohydrates le carbohydrate zong hi kan pum caah a herhmi si. Kan kan heart muscle, kan kidney, brain caah khin a fuel tu khi si. Khi caah kan herh kan ei dingmi cu spinach hei ti te pawl, green beans, kidney beans hei ti te pawl, peanuts, cashew, cun fruit ah khan apple, berry hei ti te pawl, banana te pawl kha kan ei piak ding kha si ti kha ka van chim duh. Next please. Khi khi my plate timi khi si le khi khi ni chiar te kan ei tikah khin zeitin hla kan ei la ti kha a piahmi khi si. Ka khin fruits an um, vegetable an um. Vegetable khi a dangnak khin a kau deuh khin ai piah khi khi vegetable khi a dangnak in tampi kan ei piak la tinak khi si. Fruits ah khan fiber kan ceih kan chimmi ah khan a um, vegetable ah khan calcium kan chimmi ah khan um, cun protein ah khan sa te pawl kan kan chimmi kha si. Cun dairy dairy ah khin milk te pawl kha kan telhmi kha si. Next. A donghnak cem ah energy drink kong hi van chim ta ka duh. Laimi pawl hi energy drink khi kan ding ngai. Ka pa le mang cun nikhat pakhat hrawng hi a din rua dah ka ti. Rianṭuannak ah hin thazaang a kan pek ti khi si lai kan din tuk. Hi a ṭha lo a zia ti ahcun caffeine le sugar hi tam tuk a chungah an ṭheh an ṭheh caah khan kan pum caah khin a ṭha lo. Hi hi kan din tuk ahcun lufah hei ti te hna i hngilh khawh lonak ko cun thau ṭhalo obesity te hna ko cun kan ha ca zong ah hin a ṭha lo ti kha van chim ka duh le hi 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 din loin zei hla kan din la ti ahcun a ṭha cemmi cu ti hi si water water hi kan din piak lai ti hi tampi kan din hna la nikhat ah hin cu pin kho cun coffee si lo le tea zong hi din khawh nga coffee le tea kan din tik tu ah khan sugar kha telh loin khan kan din piak la ti kha van chim ka duh. A donghnak cem ah ka pa ena pa nih kan hnu zarh a chim bantuk khan kan pum hi Pathian nih a kan pekmi si le ṭha tein kan take care mi ding hi kan rian a si. Cucaah a ṭha lomi kan theih ahcun a ṭhami khan kan thlen piak ding kha kan rian a si ti kha van chim ka duh. Kai lawm.